Chi è? Di chi mi veni d'appressu? Macari ca supra u filabussu mi veni a nzuttari. E su mi piaci, chi ci pozzu fari? Ma chi t'acchianau a scimunizioni nta ricchi? Cu ssa manu morta cerchi d'abbuddari, ca non sutta addosso, ora aiutu. Mutu, mutu, fai finta ca talii, ca ci stai, u sai. Chi ci torna? Vatinni ca a curia mi strogghiu, allora u filabussu t'abbìu. E mutu, mutu, statti mutu, tutti i stissi siti. Ma chi voi? Ma chi fai? Sempri a testa nto chiovu ci l'hai. Statti fermu, chi mi mungi, stai attentu ca non sunu fungi. Ma chi voi? Ma cu sì, ca mi veni d'appressu picchì? Figghiu tinni, figghiu beddu, o t'ammaccu u pignateddu. Ma che dici, scimunitu? Tu non sai ca sei il mio tipo. Levati manu. Io ti voglio, tu sei mio. Su t'acchiappu, u sai, m'arricriu. Ma chi acchiappi ca avanti a genti, va? Vieni qua, vieni qua. Levati a manu. Ca t'acchiappu tuttu babà. Levati, chi mi fai? Nenti, nenti, signora. Figghiu beddu, mi fa cori do spingiuneddu. E mutu ca t'arricriu. Ma si 'mpazzu, pi daveru? U sacciu. Sempri a testa ci l'hai nto ferru. E chi ci vuoi fari? E ci torni, e si nsistu, su non smammi, u sai ca ti pistu. Pistimi, pistimi, ca E stu figghiu di nchiappatu. Ah, chistu non l'ha diri, eh? Già m'ha fattu appizzari a jurnata. Avanti ca t'arricriatu. Figghiu tinni, figghiu fui, mi mungiau o 32. U viru, u viru ca è 32, e comu? Scanziamu. Statti fermu, pari memu comu ti movi. Ca fammi abbuddari a manu. Avanti chi sti anni. Mi, matri, ma chi hai? Ma chi t'avu passu? Scanziatu. Pari un cavaddazzu, ma. E stu figghiu di nchiappata già m'ha fattu appizzari a jurnata. Avanti, chi ci ha guadagnatu, avanti. Figghiu fui. Che piccatu, ormai. O 32. Veramenti tu fici scalari stu 32. Avanti, permessu, permessu, ca io a prossima scinnu. Permessu, signora, si livassi do menzu. Fa chistu passari, signora, chistu. Ma mi sta mancannu qualchi cosa ccà. Bussola, per cortesia, bussola! Com'è a spisa ma fici oggi? Au, non aveva la bussola, che chistu portafogghiu mi futtiu! Au, au! Lei, permessu, si livassi a valigia, lei, mi fa chistu passari! Autista, mi dati sta bussola!